dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi ninga zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Chin ralkap CNA le ZRA kar kahdohnak ah ZRA pakhat an tlaih. Angel Group nih CNA nu ralkap hna caah motorcycle pakua tal in bawmhnak an pek hna. Thli le ruah nih Senthang peng inn 33 a hrawh. Naypyidaw um sac ralhrang zungpi le Ela vanlawng bual cu drone pawl in an kahdoh hna. Mizoram ah Myanmar ralzaam hna umnak camp in inn pathum a kaang timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Chin ralkap CNA le ZRA kar kahdohnak ah ZRA pakhat an tlaih. Chin ramkulh Tedim peng Darkhai khua kiangkap ah Chin miphun ralkap CNA le sac ralhrang lei ṭangmi ZRA kar ah kahdohnak a chuak i ZRA minung pakhat cu CNA nih an tlaih tiah theih si. 2024 April ni thum zing ah Chin miphun ralkap CNA in khualtlawng liomi hna cu ZRA nih lamhruang in an bawh hna i an kahdoh hna caah CNA nih i runvennak caah an kah ve hna i kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih si. Kahdohnak ah Chin miphun ralkap CNA in nunnak liammi an um lo i ZRA in minung pakhat an tlaih pinah an cycle pathum zong an lak chih khawh tiah theihchih a si. Angel Group nih CNA nu ralkap hna caah motorcycle pakua tal in bawmhnak an pek hna. USA hrambun Angel Group nih Chin miphun ralkap CNA nu ralkap hna caah motorcycle pakua tal in bawmhnak an pek hna tiah theih a si. Bawmhnak an pekmi hna cu motorcycle pakua, eidin pawl, angki pawl, bukadan pawl, thilpuan pawl, nu hna nih takpum thianhhlimhnak caah an hmanmi pawl le thil dangdang hna zong an i tel tiah theih a si. Mah pumpak hlawknak um loin nunnak thap in har a tuarmi nusal ṭha hna cu kan in upat tuk hna tiah Angel Group nih an langhter chih. Thli le ruah nih Senthang peng inn 33 a hrawh. Chin ramkulh Senthang peng ah thli le ruah aa tuk caah mipi inn 33 a rawk tiah theih a si. 2024 April ni 31 ah Chin ramkulh chungah thli fak tuk in a hran pinah ruah zong a sur chih caah Senthang peng ah ralhrial pawl an i dornak inn thum tal in mipi inn 33 a rawk. Inn tam deuh cu a cung cihthli nih a choih hna caah an rawk i thingkung purhnawhnak in a rawkmi inn zong a um tiah tualchung mi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. A rawkmi inn zat le khuamin hna cu Maukhua inn pakhat, Sumsi inn pakhat, Lungtar inn pahnih, Leiumbi inn pali, Bungzung inn 13, Keizuan inn pahnih, Chawncung inn pali, Tilak inn pakhat, khuapi pahnih, Leium e pakhat le khuapi pahnih hna hi an si. Mizoram ah Myanmar ralzaam hna umnak camp in inn pathum a kaang. Mizoram ramkulh Saiha pengkomh Lungkhuk khua ah ummi Myanmar ralzaam hna umnak camp ah inn pathum a kaang tiah theih a si. 2024 April ni thum zing suimilam 10 tluk ah Lungphuk khua ralzaam camp ah inn thum a kaang i a pawngkam ah ummi Assam Rifle le tualchungmi hna nih mei an phalhpi hna tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Meikanghnak ruangah Lungphuk khua ralzaam camp ah inn thum a ciam i minung nunnak liammi le hliamtuarmi an um hraw lo tiah theih a si. Lungphuk khua cu Chinram Paletwa peng in Mara le Khumi Chin ralzaam hna an i dornak hmun a si tiah theih a si. Naypyidaw um sac ralhrang zungpi le Ela vanlawng bual cu drone pawl in an kahdoh hna. Naypyidaw khuapi um sac ralhrang zungpi le cunglei ralhrang Air Force pawl umnak Ela vanlawng bual cu dothlennak hriamtlai phu hna nih 2024 April nili zing ah drone 29 in an kahdoh hna tiah theih a si. Sac ralhrang zungpi cu Kamikaze drone 16 in an kahdoh i Ela vanlawng bual cu drone 33 in an kahdoh tiah dothlennak hriamtlai phu hna sin in theih a si. Ela vanlawng bual cu a kang. Jammer pawl an bunh ko hna nain Naypyidaw in a fek bikmi hmunhma hna cu kan kahdoh khawh hna, tiah dothlennak ralkap pakhat nih a chim. PDF Special phu hna le Cloudon phu nih sac ralhrang zungpi cu an kahdoh i PDF Special phu hna le Leader Weapon nih cunglei ralhrang Air Force pawl umnak Ila vanlawng bual cu an kahdoh, tiah NUG cozah in runvennak vunci zung nih an thanh. Myitkyina khuapi ah nupa hna meithal in an kah hna. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi Myitkyina Sianghleiruun hnulei lamtonnak ah cycle aa citmi nupa hna cu 2024 April nili zing suimilam panga le cheu tluk ah meithal kah an tong i an nunnak a liam tiah theih si. Meithal zunruk in kah a tongmi an pa cu hmakhatte ah a nunnak a liam i an nu cu sii-inn a phak hnu ah a nunnak a liam ve tiah Myitkyina khuapi chiatṭhat zohkhenhtu phu sin in theih si. Kan phak ahcun an pa cu a rak thi cang i an nu cu a ṭaang le a kehlei hnak ah hmunthum in kuan hma a pu. Annih nupa hi dumlo a tuahmi an lo ngai. An nu tak ah hin tangka sing 200 a um i mifir nih chuh an timh hna ruangah a si kho tiah Myitkyina khuapi chiaṭha zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Nunnak liammi nupa hna cu kum 40 leng an si cang. An ruak cu Myitkyina khuapi sii-inn ah an kalpi hna tiah theih a si. Rakhine ram in a zammi sac ralhrang pali hna cu Magway ramṭhen ah an tlaih hna. Rakhine ramkulh kahdohnak in a zammi sac ralhrang pali hna cu Rakhine ram he ram innpa simi Magway ramṭhen chungah tualchung hriamtlai PRA Magway nih 2024 April nili ah an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi ralhrang pali hna cu Rakhine ramkulh Ang khuapi hrambunh Kamaya 346 in Lieutenant pakhat le a kuttang pathum hna an si. An pali in civil thuam he kan tlaih hna tiah PRA Magway in ṭuanvo ngeitu pakhat nih RFA ah a chim. Kan battalion ning in a kan luhhnawh i kahdohnak kan ton caah Ang khuapi Napakha chungah hnulei kan tolh. I kahdoh ṭhan ding in nawl a kan pek lio ah kan el hna i kan zam khawhnak cio ah kan zam hna. Minung pakua kan si i panga cu sac ralhrang nih an tlaih ṭhan hna tiah tlaih a tongmi ralhrang pawl nih cun an chim. Tachileik peng ah mei a kang i biakinn pakhat tal in inn 17 a kang, vok 18 an thi. Shan ramkulh nichuahlei Tachileik peng Luaidokhan khuatlang Sanlu chaklei khua ah mei a kang i inn 17 a kangh pin ah biakinn pakhat zong a ciam dih tiah theih a si. 2024 April nihnih zing suimilam pathum le cheu tluk ah Luaidokhan khuatlang Sanlu chaklei khua ah rua in sakmi inn pakhat kanghnak in a pawngkam inn pawl a tlaih chih caah inn 17 tiang a kang i biakinn pakhat zong a ciam dih. Cu pinah khuachung zuatmi vok 18 zong an kang chih tiah theih a si. A luancia March ni 23 zong ah Tachileik peng Maihe khuatlang Huipalam Palang khua ah mei a kang i mipi inn pathum a kangh pinah leithuannak seh pahnih zong a kang chih tiah theih a si. Sac bomb-thlaknak in Manota khuami panga an nunnak a liam i pakua nih hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Homalin peng Manota khua cu sac ralhrang nih vanlawng in bomb an thlak caah kum thum ngakchia pakhat tal in mipi panga an nunnak a liam tiah theih a si. 2024 April nikhat zanlei suimilam 4:18 tluk ah sac ralhrang nih Hongmalin peng Manota khua phungki sianginn le fimcawnnak sianginn pawl cu kahdohnak um loin vanlawng in bomb an thlak caah ngakchia pakhat tal in mipi panga an nunnak a liam i pakua nih hliam an tuar tiah khuami hna sin in theih a si. Sac bomb thlaknak in an nunnak a liammi hna cu U Chit Sang U, Daw Win Ma U le a fanu kum thum ngakchia Mah Me Tai Yun, U Shwe Tan Nai, Daw Nang Kha Mun hna an si tiah theih a si. Vokkal an thlenpiakmi Mr. Sleman nungdam tein a chuak. Vawlei pumpi huap kal ah damlonak ngeimi vokkal an bunhpiakmi pa cu sii-inn in nungdam tein a chuak cang tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. April ni 3, 2024 ah Kal-lei damlonak ngeimi kum 62 Mr. Sleiman cu Massachusetts Hospital ah zarhhnih chung operation an tuah i nungdam tein a chuak cang tiah sibawi te nih an chim. Vok kal minung kal ah thlen hi voi zeimawzat sibawi thiamsang hna nih an rak tuah bal cang nain hlawhtlinnak an hmu kho lo. Atu dirhmun ahcun sii-ai ṭha an hmuh cang caah tlamtling tein an tuah khawh cang tiah theih a si. Vok kal bunhpiakmi Mr. Sleiman hi atu tiang ahcun a takpum ah harsatnak zeihmanh a ngei ti lo tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.